Culverts ezirikugambwa kuba ziri ez'enyibano nizihika 16 kandi obwahati zinagire omu maka ga Annet Kyoshabire, omutaka wa Mandera Cell, Mbarara Municipality. Hati abo abantu abaataire aho ebintu nimuzamira. Tinkumanya na post yaariho oba ni LC3 oba ni LC what tinkumumanya nyowe timanya post ye. Niwe yaabiretsire na guruupu ye bakabita aho. Ku naababuurize nti mwabiteeraho ki? Ngu nitwenda kubita hariya. Nti kandi shi ka mwabihuumuza ahabw'enki mutaabireetsa kuriya omuhanda guriya mukabita position eri? Ngu ngaaha, ngu nitwenda kubiihaho omu wiiki ngu Mande. Bakabitaho nk'orwamukaaga. Ngu nituza kubiihaho Mande nituza kubikozesa ekitimba. Ngu hati motoka z'eitaka ziriyo niziija ngu huumura ngu nituza kubiihaho. Naanye naabeetsiza ku naayobeire ndi aho ndeeba batakubiihaho ngarukayo nza omu LC one mbabuuza abantu ka banteereire ebintu aha nimumanyana nabo nari? Bagaruka baija ogwakabiri baija n'omuseveya aija naapima. Ku aija naapima mbabuuza ebintu ka niinyenda kubiihaho ahantu ka naahapangiise ka mutakubiihaho ka mwambeihire. Kwiha obwo tindagarukire kubareeba. Kyoshabire, orikwatana n'orutindo rwa Calvary, orikugaita Kakoba na Kijungu, naagira ngu akaija yaahurira ngu culverts ezi zikaguzibwa kandi hati naayenda baziihe omu itaka rye. Nibinteganisa ahabw'okuba nibibiika abashuma hati aha abantu baingi nibabyamamu. Nibinteganisa ahabw'okugira ngu bikaza omu position ya poloti yangye ningikozesa. Culverts ezi nizigambwa kuba zaaguziibwe Muzamiru Ssekagya, Secretary wa Works aha Mbarara Municipality arikuziguza mukama wa Sure Lodges. Omushaija akareeta karuvatisi yazireeta aha kitindo twine abaana baitu nibamweta Muzamiro twine abaana baitu nibambukira aha kitindo baza kushomera obuseeri abaana baitu ekitindo kikagwaho kiriyo nikyenda kubanagamu yazireeta yaziguza Banada kandi Banada nkahurira ngu zikaba ziri ez'obushuma tituramanyire nk'oku byagyenzire hati ebintu ebyo bitushobyeire itwe nk'abantu ba seero ya Mandera. Ogu n'omwe aha bashaija abarikugira ngu Muzamiro akabashombesa culverts ezi ezaabaire ziri eza USMED kuziguza abantu batarikushushana. Ka tumuheereze eiziina rya Babewana ahabw'okushaba obutareebekyera aha kamera obwo arikushoboorora nk'oku byagyenzire. Buri bakaba nibatuheereza 5000. Mukashomba nka pipes zingahi bwako? Tukashomba ruti ibiri tetwaruha. Ibiri? So ebindi akabiguza nkaha? Ebindi biri obweru. Era na mwaba mwine ka drone nimugyenda obweru muribire muri drone mugiine? Mwaba mugiine nimugyenda nekwata buri kimwe mbwenu negureeba omu kikaari. So hatiiya ebintu titukumanya nk'oku birikugyenda. Kanso yo etaireho puraani ki? Nitwenda batukyengyese tureebe oruguudo niruza nanka orutindo niruza kukorwa. Kansara w'omwanya ogu nawe naahamisiriza ngu culverts ezi zikaguzibwa Muzamiru ngu kandi ou yaazigurize naakwatana ebiragara. Ku naamubuurize yangira ngu akazigura miriyoni ishatu n'emitwaro makumi ana kwonka hati abarunzire ab'okuzimugarurira takibabona kandi agiire kuzitaho inginiya yaamugira ngu tizikaazaho ahakuba ahantu niharaingwa nihenda box culvert amaizi kuri ife ei baaziteire ku haizire kasasiro yaakingaho amaizi gaatwara amaka g'abantu. Ngu culverts n'ezenyibano, ezenyibano noha claiminga ngu bakazimwibaho? Tihaine akuclaiminga ngu bakazimwibaho so culverts ezo zikazaho Kandi nituteekwa kukora orutindo oru. Abo abakugamba bakiizire tukwatanisa twena ahabw'okuba nimanya ngu nk'omwe ou mpuriire arikubigamba omwe kansara owa disiturikiti niwe wenyini niwe kizibu. Meeya wa Mbarara Municipality Robert Kakyebezi tabaasize kugamba aha nshonga egi agumize ngu takabyetegyereize. Ndi Howson Kagure.